Aujourd'hui, ça fait la septième fois que je viens en Ukraine. Bu Ukrainağa menim yedinci ziyaretim. Menimce, ukrainler merametli adamlardır. Daa ukrainler olarnıñ teren ruhiyligine köre bağnı duyam. Maña hristian papazğa kibi ortodoksallıqnıñ merkezini körmege kerek edi. Ve episini men Ukrainada taptım. Men kelgen yerden, Martinika adası Antil adalar gruppasına kire. Olar Frenkistanğa ait. Onıñ içün anda yaşağan adamlarnıñ yaşayış tarzı qıtalı Frenkistanda kibi. La Martinique est un département français. Donc la vie à la Martinique est exactement comme dans tous les départements français. Parij de öyledir. Ondan adalarğa mesafe 6000 kilometrge yaqın. Frenklerniñ çoqusı katolikler olğanına köre, Hristianlıq da Martinikada inkişaflıdır. Lâkin men aynı ortodoksal kilsesini teşkil etken ve Gavriil meligine onı bağışlanğan birinci edim. D'abord, il y a eu l'église orthodoxe française et j'ai montré les photos. Donc les gens ont dit, mais c'est pas, il faut qu'on aille en Ukraine. Il faut aussi qu'on vienne voir les reliques et les. J'ai été l'un des premiers Martiniquais à devenir prêtre dans l'église orthodoxe. Oña yolum uzun edi. Men balalıqtan da, bilmeyim ne içündir, sağdan solğa çoquna edim. Meni yeñiden ögretmege tırışa ediler. Men yañlış yapa edim. Çünki katolikler aksine çoqunalar, soldan sağ tarafına. Men Parijde tasilni alğan edim. Resim dizayner oldım. Martinikağa qaytıp, zenaat saada çalışa edim. Ortodoksal kilsege ilk sefer kelgende, birinciden er kes sağdan solğa çoqunğanını qayd ettim. Bu adamlar men kibi. O vaqıt öyle dep tüşündim. Men birazdan saanı begendim. Bir papaz, Sen de kilsege hızmet eteceksiñ, dedi. Men adiy adamım ve papaz olmağa iç te tüşünmedim. Que j'ai commencé à fonctionner dans l'église. Ensuite, comme il n'y a rien en Martinique et Baştan en bizge France Martinikada pour kerek tout ce qui olacaq concerne bina les bile produits olmağan edi. orthodoxes, Muqaddes resimler ve kilse şeyler aqqında bile aytmam. Men Ukrainağa yañı ortodoksal merkezine ilk ziyaretim ilâhqa hızmet etmege içün olğan. İkonlar, çanlar, qubeler, vaqıt ile adada daa başqa papazlar peyda olğanlar, lâkin er balaban degil. Biz bir kilsede hızmet etemiz. Onıñ muqaddesligine Konstantinopol patriarhı kelgen edi. Bizim kelgenlerimizniñ sayısı 207-ge yaqın. Er vaqıt kilsege kelgenlerniñ, 57. Qayd etmege keregim, Menim Ukrainağa kelüvlerim menim ruhumnı zenginleştireler. Siziñ kilseleriñiz pek güzel. Kiyev, Peçersk lavrasınıñ maabiti, o mücize, pek güzel yerdir. Ma religion. Ici je me sens vraiment dans mon element spirituel. Vous avez pas vu comme c'est beau là? Regardez la Menim cathédrale de la kelgenlerim bu Dormition. ve diger maabitniñ C'est ceizini extraordinaire. Pour moi c'est tasvirlengen un resimlerni mystère baqmağa christianisme seveler. que je Ya da retrouve ici diger dans Troits l'Ukraine. kilsesini alsaq, o Kiyev Derrière on Peçersk a juste la lavrasınıñ porte du esas monde, kiriştedir. O n'est-ce yufaq, pas? amma onıñ Mais derrière la porte duvarlarında du monde, 120 le bediiy monde tiziliş entier qui bar. venait en Ukraine Papazlar passait par ayta cette ediler porte. ki, J'ai eu la chance kilseniñ de keniş passer aussi par qapılardan cette porte keçseñ, et pour moi c'est günahlardan serbest extraordinaire, olmağa c'est mümkün. magnifique. Elbette, o efsanedir. Daa yahşı, azizlerden afu soramaq olur. Menim vatandaşlarımnı mında cınıslar çürümegenine şaşalar. Men onı ilk sefer körgende, inanmadım. Kerçekten de, mücize. Qollarnıñ qavuştırğanını körmege mümkün. Olar saqlağanlar. Teren tek qararğan. Tek bu mücizeni körmek içün Ukrainanı ziyaret etmege kerek. J'ai vu les corps comme ça, avec la main comme ça, la chair séchée dessus, je me suis dit, mais c'est pas possible, ça n'existe pas. Et on m'a dit, aussi grand et aussi beau. Quand je leur dis que Pechersk Lavra est le plus grand monastère d'Europe, ils n'arrivent pas à imaginer comment c'est Kiyev beau et Peçersk c'est grand. kilsesi Avropadaki medeniy komplekslerden biridir. Menim bir ziyaretimde mende Martinikadan seyalarnıñ taqımı bar edi. Elbette, biz Lavranı ziyaret ettik. Menim vatandaşlarım Parijde bile o qadar güzel kilselerni körmegenini qayd etkenler. Güzelligini sözlernen tasvir etmezsiñ, onı körmege kerek. J'ai, dans la première petite chapelle que j'ai créée à Fort-de-France, première petite chapelle, on faisait la messe Ukrainlernen men daa siziñ ülkeñizge kelgeninden evel tanış oldım. Bir kün siziñ turistleriñiz Oleg ve Olga menim kilsemniñ yanında coyulğanlar. Olga plâjnı qıdırıp, Olegni ses köterip aşıqtıra edi. Grâce de Dieu, c'est pas possible. L'église orthodoxe en Martinique, elle est rentrée dans l'église et on a pris contact. Je lui ai dit, mais vous êtes Biz qui? mıtlaqa beraber körüşip kezemiz. O menim ekinci ailem. Olegnen ve Olganen kelgende ukrain papazlarnen de tanış oldım. Arhimadrit Polikarpnen, Nikolay Danileviçnen. Olar maña nasiat bergen yahşı dostlar olğanlar. Lorsque je suis venu ici en Ukraine avec Olga et Oleg, à chaque fois que je viens, je prends des photos. J'ai ramené des livres que j'ai achetés ici, puisqu'on a des livres en français. À, comment ça s'appelle? Au parc. Bir qaç vaqıt Kiyevge kelgende Lavrda keçken liturgiyada iştirak etken edim. Daa Aziz Spiridonnıñ kilsesinde edim. Liturgiya keçkende, angi tilinde keçkenini müim degil, ötkerilüvi Martinikada kibi olğan. Onıñ içün öz frenk tilinen er şeyni yahşı becerem. Ukrainada menim içün turmuşında da qolay. Meni añlamasalar, çünki ukrainlerniñ çoqusı frenk tilini bilmey, men ima-işaretnen añlaşam. Meselâ, bir şeyni almağa isteseñ, tek körsetmege kerek. Lâkin ingliz tilini bilem, o da añlaşmağa yardım ete. Esası, ruhiy maniası yoq. Çoqusı men ortodoksal papaz olğanımnı bilgende pek şaşıp qala. Maña kelip, razılıqnı bermege soraylar. Biz, adamlar sıq belâlarnen rastkelgen dünyada yaşaymız. Bütün alemde yaşayış qıyın. Bilem ki, Ukrainanıñ alı da şimdi qıyın. Onıñ içün eyi kelecekke ümüt etem. Afsus ki, ülkelerniñ çoqusında müim qıymetler ğayıp olğan. Mında er şey saqlanğan ve o pek emiyetlidir. Ukrainlerniñ yüregi merametlidir. Olar közlerine mühlisane baqalar. Bizde kilsege sıqça bir şey kerek olğanda keleler. Mında ise er vaqıt kelgende çoq adamnı körem. Menim içün bu kezintileri pek müim. Birlikniñ, qardaşılıqnıñ duyğusı. Böyle ziyaretlerden soñ, men maña vaqıt ile dost olğan adamlarnen tanışam. Bu kontaktlar menim içün ve menim Martinika vatanımda müimler. La fraternité, l'entente, le contact, l'accueil des gens, c'est extraordinaire.